Sun hiti vek caan ṭha in petu Pathian a min thangṭhat siseh. Thu saupi ka sim lo ding. Ziang ruangah tile Kawlram pawl in thu proverb an neih bi cu Taya detana tutu hoto tu di mingla shi i အကြောင်းမူကားနောက်တစ်ဖန်ခေါ်ဖိတ်ခြင်းခံရမည်ti si. Ka si. Cu ruangah cu saupi cu ka sim lem lo ding. A leice bik in Senthang pawl hi Laimi lakah hin hi Hakha lam ka ti pei cu mu. Khimi ah hin hi Falam ṭong siseh, ṭong dangdang siseh, a thiam ol bik le ai thei bik pawl nan si. Nan zum lo si le Falam i ummi U Pek Thang khi a san sung Falam ummi Falam ṭong a thiam lo. Falam ṭong a ṭong i Hakha thluk in a thluk. Cule Falam ah a san sung a ummi Hakha ṭong lo Halkha Falam ṭong hmanh a ṭong lomi cu U Bil Chum kha kha um thotho. Cumi kha zo thawn an bang aw ti le cu tui Falam i Sia Dennis Ngun Thawng Mang Hakha i Zion Church kha Hakha ṭong cu Hakha holh cu holh nain Falam chun in sak. Khawmnak pakhat ah si zei hla dah kan sak lai a ti. Cu kha si cu ruangah hin hi tuisun caan ah hiti vek i caan ṭha in peknak par ah ka lungawi in in sawmtu pastor siseh kawhhran upa zate siseh hi tawk khawmtu nan zate par ah lungawinak sim cawk lo ka nei. Tuisun hi nikhua sia i an tam pei maw ti nain hi zat nan rat hi lungawi um nasa. Tuisun ni vek nikhua i Bawipa duh taktak er khawmtu i thluachuah mi nan si timi kha ka lo ca duh. I malte kan ka thu hla lo sim ding ah sile cu hi tawk USA ka thlennak hi a rei tuk zo. Minung tampi tla susuak hmanh nan suak rih lo ding. 91 ah ka thleng zo. Si 91 ah hin hi 90 86 1986 in 91 khi Falam i Z cumi lai cu ZTC an ti maw Zomi Theological College an kha tlawng sia ka tuan. 91 ah hin hi ka ra i kan rat tum ah hin hi 91 i a ra kum cu kei ka ra, cule Sia Duh Kam a ra, Sia Ngun Ling a ra, Sia Johnny Tlangnawl pali bakha Rangoon ah passport hngak bakin thla hnih kan um. Khami lai cu passport ngah har tuk i cu titen kan um i cumi ah kan ra. Cumi lai ah hin hi hi tawk i a rak umtu cu Chicago ah sile cu Sia Cung Lian Hup a rak um. Cule Sia David Lai Sum a um. Sia Zabik cu cumi ah cu a tlung zo. Cuti hrawng kha kan si, minung malte kan si. Hi Pathian in hi ziangtin maw hi Pathian duhnak ruang bik ah si ko ding hi tu tiang cu kan um. Ka nufa pawl hi 1993 ah an ra thleng kum hnih hnu ah hi kan nih kan kei ka par i Pathian hna Pathian in mangbangza hnu ah ṭuannak hi cu a mak tuk i cu ruangah Pathian hmai hi nitin te khuk bil lo le tangdor lo in ka um thei lo. Ziang ruangah tile cu ka nufa pawl ratnak dingah minung tampi international student pawl in na nufa ka awn ti ziang tiin kan cawm ding ka ti. Pathian in lo cawm ding in ti. Cunah ka zum thei lem lo. Visa tla yang tin na ngah ngah ding ti. Cumi ah cun khala cun cu na ṭhai lo le yang tin so an ngah an ngah thei ding ti cu na thei ding in ti thotho. Kan vun try voi khat kan ngah lo, voi hnih kan ngah lo i voi thumnak ah cu ka thin har zati cumi lai fang te ah minak pawl church ah khan ka kan rual nu kha minak a si i church ah fei in thlu nawn ti kan va fe i tuizing i thla kan cam vek in kha thla kan cam mah khan kha kan rual nu in an pastor pa timi cu hi biak hi a nufa pawl visa an ngah lo thla cam sakaw ti thla kan cam i thla a cam mah khan kha nang a maw Pathian in visa cu US kut sungah um lo, Pathian kut sungah um hna nga maw an ngah zo a ti. Cumi sin ka hna ngam i an ngah ti bak in ka thei ko. Ka thinlung sungah um i an ngah ngaingai. Cumi kha si Pathian i ka par i maw kan par i ṭhat zia. Cu lawng si loin ziang si bet ti le cu hi tawk ah hin hi Bible Society pawl an ra i Falam ka rak tong ve. Ka rak tong ve tikah khan kha Falam Bible thuhla ti vek kha ka chimmi aw Bible kan nei thlang ding ti. Cumi pa in khan kha Bible len na duh maw ti ah kei lamlam cu kei cu ziang ti hmanh ka ti thei lo ding ka ti. Asinain cui hnu kum sawm kum 20 luan nga luan ah Pathian in ziang tin si maw Falam Bible let tu in hmang. Khuaruahhar za si. A ruat i ka ruat bah lomi. Cu ruangah hin hi Falam Bible hi Falam Bible cu kan nei zo kan theih vekin Reverend Stephen Hre Kio le sakmi kan nei. Anih anih siseh Sia Van Bik siseh an lehmi cu TEV Today English Version an let. I kei ka lehmi cu New Revised Standard Version in kan let. Ci New Revised Standard Version sinan khami taktak thlun loin a Hebrew le Greek sawn kha thlun deuh in kan let timi kha ka lo chim duh i i tu fangte ah hin hi annih an san lai ka upat zetnak cu annih an san lai ah paratext timi tla hi rak um lo. Paratext timi cu cumi hnu i thlengmi si. Bible lehnak hrang i an tuahmi si. Cumi ah khan kha cu Bible kha tampi an tuah. Annih lai cu mirang an zoh ding i cabu hlir te si. Kannih cu computer pakhat sungah khan kha a za tein kim ṭheh. Ka zoh duh si le cu mirang hi tawk ah New Revised Standard Version ka ret, Revised Standard Version, Hebrew kemai ta ka ret. Cule hi tawk lam ah hin hi version hi tampi ka ret i ka duh caan tikah Sia Van Lian Pai ta ka zoh ṭhel, cui sin Sia Van Bik ta ka zoh caan um, cui sin Tidim kha ka ret lawk nan Tidim cu ka, ka ti thei lo i ka, ka ret sal nawn lo. Mirang kha tampi ret in cutin kan tuah i New Testament cu tu hi ṭheh si zo i tu hi Old Testament ka zoh ka tuah rero lai i Hla nawn cu kan thleng i tuihnu kum thum ah cu ka ṭheh ding ka zumh. Ṭheh sinan keimah ṭheh lawng si men i khi Bible Society consultant pawl thawn kha ton ding tampi a um lai. Hi fate pali kan nei. Upa bik kha Moses kan ti, Joshua, Samuel, Naomi. Bible hmin lawnglawng kan pek. Hi Moses kha cu kum upa zet thlang kan fale pawl hnenah kan chimmi cu yang si ti le kan kum upa thlang nan nih tla nan kum upa zo tute tla hi cawi kan duh an ti nawt mi nawt mi nawt mi an ti cu ruah cu zo man tute kan nei hrih lo nawt mi him him har an ti ṭhe cu cu si tu tiang hi cu yang ti ṭha maw Pathian in an an hrangah le kan hrangah a ṭha bik a ruat pei cu tiah kan ruat men i kan fapa upa bik Moses cu pandemic lai ah layoff a tuah i tlawng a kai a ṭheh i tu hi na ṭuan har zet thawn an tong oi hna ṭuan theih na ṭuan ngah hrih lo. Joshua cu hna ṭuan Samuel kha le hna ṭuan khin ah siampheng ah Joshua cu hi tawk ah um lo nain Denver ah um. Kan nauta bik Naomi Mang cu tlawngsia ṭuan i hi tawk ah kum rei nawn ṭuan hnu ah Korea rualpi nei cumi pawl influence ruang ah si ding Korea khan kha ka va ṭuan ta ding a ti i Korea English AP class khami zirhtu va ṭuan kum hnih um i tu hi ṭheh ding si tu kum hnih ka um hrih ding i cu le ka ra tlung ding a ti yang ti ṭha kan ti cu kha si ko. Cu vial cu siseh maw kan thu hla cu i ka lo sim zo bangin thu tawite tu lawng ah so kha maw Pathian thu ka thok ding. I Bible ka hrilmi cu Filipi bungkhat Filipi pakhatnak 21nak kha si ding. Nun timi cu ziangso a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Nun timi cu Khrih hrangah a si timi hi tuisun ni caah topic in ka rel duhmi a si. I tuizing motor kan rak mong i ti kha hi tawk hmai kan thlen tikah kan nu in himi biakinn cu a va tum lawmam ve ti himi hi si Senthang Baptist Church ka ti a khuaruahhar tuk lawmam i kan nung ka rat hnak in kha tampi nan rak rem i lungawi um nasa ka thinlung sung i a suakmi cu ziang a si ti le Joshua 24 maw Joshua 24 13 14 kha 13 14 kha kan zoh si le Joshua 24 13 14 hi tui ni ah hi kan zate hrangah hin Pathian nih tongkam a si tiah ka ruat. Laimi pawl kan zaten kan hmat ṭha pei maw? Joshua 24 24 13 14. Nan ṭuan lomi loram ah loram ka lo pek, nan sak lomi inn ah nan um, nan cin lomi sabitti rah nan ei, nan cin lomi olive thing rah nan ei. Tuisun ni caan ah hin hi mi mirang pawl i inn sak ciami hlir ah kan ra um ti law Pathian ṭongkam kan par ah ziang tluk in a kim timi cu. Cu ruangah cun cu nitin te lungawi thu sim ding sau kho kan si timi kha ka lo ca duh. Tuisun ni caan ah Pathian in hi hi tluk i biakinn ṭha pi a lo pekmi hi cu nan sak dah lomi hi tawk i biak midang biakinn sak si nain hi tluk i a lo pekmi cu Pathian i thluachuahnak rori Pathian i ṭhatnak rori a si timi kha nan nan cin ding ka duh. Kan cing ringring pei. Kan inn kan lo kan zoh tik khalah siseh ti law kan inn ah hin hi kan nu kan ka zo an sak timi hman kan thei lo kan um in pek kan nauhak lai ah dollar timi man kan hmu dah lo ti u law Bible tlawng inn sing kan kai lai ah khan kha Tinbawta pawl naingan chia an feh ding tik lawng ah khan kha phaisa an thleng i dollar te kan zoh pei te na balter pang ding in timi si. Tuisun ni caan ah dollar hi a ziang zatin in pek ti u law Pathian ziang tluk in a ṭha. Kan hruk dah lomi ziang tluk in kan hruk ti u law lungawi um. Kan ei dah lomi, kan thei dah lomi ti le rawl kan ei, kan hmu dah lomi Mirang kan timi Mirang ram ah Pathian in in ret. Cu ruangah hin hi nitin te Pathian hnenah lungawi thu sim ding kan si. Paul in Philippi 4 chapter ah maw Paul in Philippi 4 4 ah ziang ti lungawi ringring u cat bang lo lungawi u ka nolh sal ding lungawi u ti. Nitin te pat Laimi pawl American ummi Laimi pawl hi nitin te nih lungawi ding so kan si. Caan tampi ah cu ziang kan ti he ka bang tuk ka busy tuk kan ti ti u law. Cule caan tampi ahcun cu hi tawk ah hin hi a hleice bik in kan kan busy ter bi tla cu busy khal cu kan busy ve ko lo maw? Kan busy ko ti. Asinain Facebook cu zohnak caan cu kan nei si lo maw? Facebook kan zohnak kan zohnak hmanh in Pathian hnenah lungawi thu sim ding so kan si. Si lo maw? Cumi kha si. Kan bang Cuisin hnaṭuan a tam tuk, stress kal cu tam ve zet ko. Hi khua lei ram hi ol cu ol hrimhrim lo. Kan fale pawl in le ol hrimhrim hlah. Kei tla maw Bible tlawng ka kai lai a har dan cu ol hrimhrim lo. Ziang ruangah tlawng ta tlawng ka kainak ah le tlawng ta ka si. Cule Taiwan sa sa pastor ka ṭuan. Pastor ṭuan dah te ṭul fawn. Tlawng tlawng ta ka si fawn tikah cu tlawng thu hla tuah a ṭul. Inn ah le pa ka si fawn cu maw. A ol hrimhrim lo. Piahtana phunphun a um asinain khami pawl hmuahhmuah thazaang laknak cu hi tawk i American Baptist pawl in thu in sut tikah na thinharnak siseh na bangnak pawl hmuahhmuah siseh zo hnen na chim ṭheo Jesuh Khrih hnenah ka ti. Cu ruangah cun cu tuisun ni caan ah hin Jesuh Khrih hnenah sim dingmi hi a si timi kha ka lo ca duh. A hleice bikin midang ṭuṭetmi nan hmuh si le midang nanmah hnak i a cuang deuh family maw fale pawl khal kha bang aw cio ko nain ṭha deuh kan hmuh si kha le iksik lo. Ziang ruangah so kan man Pathian a tawk zawn tein in tuah timi kha kan thei pei. Cumi kha thupi bik Falam pawl ziang ti nubu pawl tindan an tuah cu tindan an tuah i pasal upat ding timi kha an ti. Pasal upat ding an ti nu, nu pakhat in ziang ti ti le cu ka pasal hi Dr. He Kio vek siseh cu ka upat ding nan a ti cu. Kha tindan a petu pa in kha ziang a ti ti le Dr. Hre Kio si ding in cun Dr. Hre Kio nupi vekin SAT na ṭuan ṭul ve ti si cu. Cu ruangah khi mi pasal mi nupi ta tah ṭhim ding a si lo. Kanmah in Pathian in kan hrangah a kaih bik timi in tuahsak. Si lo maw? Cumi ruah cun si lo maw kha tui Laimi pawl kan duh bikmi Jeremiah 29 ta sung kha ti I have a plan for you timi kha maw na hrangah tu kan nak dik kan hrangah a ṭha bikmi ci timi kha kan thei pei tiah ka lo ca duh. Mi sum le pai an ngah ruangah khan kha dawt ding si lo. Ziang ruah ti le cu Puerto Rico ah khan kha inn pakhat a kang. Inn pakhat a kang i an zat kuat in siseh, an cha sin siseh, ziang lam kal siseh an ti yan pung ngui te an hawl sakit paisa kha tam nawn an ngah i an pek tikah khan kha an inn hnen pa in khan kha a phaisa muh tikah cun cu aya na va ngah tam lawmam ve ti. Sile inn kang pa cu sile na inn kan ur pei paisa ka lo pek pe ti o ka duh lo ti. Cu ruangah khan mi ngahnak ding lawng kha ruat ding si lo. Kan sinak zawn ah Pathian hnenah lungawi thu kan sim pei timi hi ka lo ca duh bikmi si. Cun Pathian in in khaisan tikah hin hi a hleice bikin tu Laimi kan zaten hin hi kan sinak in American raltlak pakhat man kan um lo. Ti u law. Keimah hmanh cu a ngaingai ti ahcun cu Bible tlawng ka saya ka ṭuan ruangah American ka ra ti ding si cuang lo. Ka ti rimrim lo. Ziang ruah ka ṭuanpi tampi an ra lo. Keimah nak in cathiam tampi an um an ra cuang lo. Pathian i khuakhannak le inn khaisan duh ruang a si. Cu ruangah cun Pathian in khaisan tikah uanawk ding pakhat hmanh um ning lo. Porok ding tlam lo. Cu ruah si Paul in porok ding cu Khrih do nai ta wa chua si. Khrih ne Khrih hrang pa nen lawng ah kan uang ding Khrih nen ah zo so uang ding zo man kan um lo. Cu ruangah cun tangdor tein kan um sinsin ding mi atu pi timi kha tu ka lo cha duh. Kan dung ṭhal ah khan kan kan inn hmai te khi library si cu. Library ah signboard tumpi an ngan i before I die timi te ca khan ngan. Cula kha tang ah khan kha tampi an tuah. Before I die te hrek khat in I want to go to Hawaii. I want to go to Holy Land. I want to go to Asia, Africa, a phunphun an tuah. Cun I want to be a doctor, a lawyer, a phunphun. I want to do, I want to play basketball. I want to be a famous golf player. A phunphun an ngan. Tuisun ni caan ah leilung i a ummi minung hi hi leiram ah kumkhua kan um lo ding. Cu ruangah leilung kan taan san hlan ah ziang na tuah duh? Pakhat pa in cun American um cu paisa ngah neih a ṭul a ti. Kei ka timi cu leilung kan nun sungah hin hi Khrih hrangah kan nung pei. Cumi hi kan tumtahmi siseh. Ti u law, inn kan nei duh, inn kan nei cu a ṭha ko, asinain inn ṭhapi tla kum a rei tik le cu a rop vivo rem ṭul thotho. Motorka thar te nan lei cio, a thar pek te lawng cu a rim tla mui ze ti u law. Kum thum kum li cun khami rim tla um nawn lo. A rei deuh deuh i sin siati maw workshop ah kuat ṭul thotho leilung tlun ah a hmunmi pakhat hmanh a um lo. Cu hnakin cun Khrih hrangah kan nung pei. Cu ruah cun Khrih hrang i a nungtu zohhmanh an sir dah lo timi kha ka lo ca duh. Khrih hrang i nun timi cu ziang so a si? Khrih cu kan hmuh thei ual lo, si lo maw? Asinain Hakha ṭuan timi ka duh ve mi cu Khrihfabu ti. Khrih hrang i nun timi cu Khrihfabu hrangah caan nun a ṭul so kho. Si lo maw? Khrih i fale pawl hrangah nun a ṭul. Si lo maw? Khrih cu kan duh dawt zet nain kan church member maw asilole midang tla kan duh lem lo tla um thei. Ti u law, khami midang kan duh dem lem lo timi kha phun tampi an um. A hrekkhat cu kan thin natnak ding maw pakhat khat in tuah ruah kan duh lo. A hrek khat cu ziang man tla kan par ah sualnak tla an tuah lo, tong tla an tong lo. Asinain a hmel zo in ka duh lo. A hmel cu amai thleng theihmi si lo pi Pathian i tuahmi si si lo maw? Si cu ruah ahcun cu khami kha kan duh lo a si le khati vek men i ziang hmanh sualnak le thinna na an tuah lo i kan duh lo si lo i kan timi cu zo i sual a si amah i sual a si lo kanmah i sual a si si lo maw? Pathian fate si cumi men a hmel a siat maw a aw a tum tuk maw fate tuk rua maw cumi men fangfang i kan kan duh lo timi cu cang thei lo mi si. Cu ruangah khati ve kan um a si le napin Pathian hnenah kan set ka ṭul. Khami pawl hmuahhmuah kha damter theitu cu Jesuh Khrih lawng a si. Khi thla kan cam ah kha te min kan par ah sualnak an tuahmi kan ngaidam ve ken kanmah sualnak zong kan in ngaidam ve kan ti tu law in tuah lo sualnak hmanh an tuah hrih lomi hmanh cu kan ngaidam thei lo ah cu a cang cang thei lo. Cu ruangah cun cu sual kan ngaidam pei maw khami kha ngaidamnak kha Pathian Jesuh Khrih hnenah kan feh pei maw Bawipa ka sualnak in ngaidam ve ken himi pa hi ka par ah sualnak a tuah lo nain in ngaidam aw ti khan kha na pin thla kan cam i kan set ka dawh tul timi kha ka lo ca duh. Cu ruangah tu hi leilung tlun ah ziang na tuah ding Salm sungah 118 sungah ka thi hrih lo ding nga mate ya ti Thara phaya mu do miat ku nga chia piao ya au me tiah Salm cangan tu pa in a ti. Cu vekin kha kan thih cumi kha kan lak pei i Pathian hrangah a nung ding kan si. Jesuh Khrih kan duhdawt timi cu Jesuh Khrih fate Khrihfabu pawl kan duhdawt pei timi kha ka lo ca duh. Cui sin kha a feh vivo dingmi a si. I Ziang ruangah American ram ah hmun tampi a um, hmun tampi si a ravai tla nan um ding tiu law. Ziang ruangah hi tawk ah nan um, ziang ruangah hi tawk ah lo thlah timi nan ruat dah maw? Kei cu tu hi kum 30 le kum nga hi Chicago lawnglawng ah ka um i Mi tampi in sut theo. Ziang ruangah so Chicago i ah na um i hi tawk ti tu tiang na um ti an ti. Pathian in in kuat ruangah si ka ti. Pathian in kuat channak bik cu ziang a si ti le Laimi in malte zet lai ah Kawlram mi khal an malte zet lai ah America ra tu ding timi cu Chicago an ra ṭum ding si le cu Chicago ah zo um an Rangoon ah an sungsan sia biak um an ti in rak kon thek i airport ah ka va hmuak i international terminal sin domestic terminal ka va thlah mi pahiang zat ka ser cawk lo airport sin ka pick up i Greyhound bus i ka kuat mi mal lo airport sin ka pick up i yang lo ka tuah mi mal lo Kawl lawng si lo Karen siseh Lai cui sin Shan siseh Kachin tampi kan inn fate ah an riak kan take care khami pawl hmuahhmuah ding kha kha in hmang tiin ka ruat. Cule Laimi Malaysia lam i senra tam vivo tikah Des Moines ah khin khi ECBC timi Emmanuel Chin Christian Church kan Falam pawl an um i an ding i pastor an nei lo i kha tikah khan kha thlakhat voi khat kha Bawipa zan riah ka va pek theo vanzam in. Cule an ruat an ruat i ah siapa hi kan pastor ah kan va lak le ṭha ding tiah an ti. Inn simmi cu telephone in ko i ziang ti ti le siapa kan pastor ah lak ding in vok thawn kan ra le ṭha ding in ti. Ka ruat ka ruat i ka chim hriu um hriu zarhkhat caan pe ko ka ti. Thla ka cam ka ruat tikah hin hi cumi lai ah cun Des Moines ah kanmah Falam church lawng ka hmang ka hi nah Des Moines cu khi amah Des Moines hrawng lawng kha si cu ti a kiang khap kha fehnak ding har ṭheh vanzam man le ta cu hi to ka sin a nai bik nan man khung bik pawl si cu nazi pakhat man na to lo ding 300 tang um lo cumi rori si yang man um lo asinain ka ruat mi cu yang si ti le cu cumi lai caan fangte ai ni kei hi ka cha si kawl cha si si ruangah Burmese Church Association North America Vice President ka si. Cule Asian American Baptist Caucus ah khan kha secretary ka rak ṭuan. Mirang thawn siseh, Asian thawn siseh, zapi Laimi hrang in hna ka ṭuan duh ruang ah yang lam kha siseh. Nanmah hnen ka um le cu Falam hrang lawng ah ka ṭuan ding. Cu ruangah cun hi tawk ah ka um ko ding i Laimi lawng si lo, Kawlmi lawng si lo, Mirang pawl hrang tiangah hna ṭuan dingah Pathian in thlah ruangah Chicago in ret tiah ka ti. Cu ruah cun tuni tiang ka to hi tawk i ka umnak a si. Cu ruangah hin tuisun ni caan ah hi tawk i a umtu nan zate tla hi Pathian nih a lo retnak hmun dang ah nan um nain hi tawk ah a lo kawhnak cu nanmah miphun hrang lawng a si lo, Laimi hrang lawng a si lo, Kawlram mi ah siseh, Mirang hrang khal ah a lo kawhnak si. Cumi kha thei in hna kan ṭuan cio pei tiah ka lo ca duh. Ziang ruangah ti le cu Donald Jobson Kawlram a rat lai ah khan kha American ram ah hnaṭuan ding a tam lo maw? Tam tuk. Hi Midwest tu i Chicago kiangkap maw, Missouri kiangkap tla cu Bible an a thei dah lo mi an tam tuk. Cu tluk rori so ko. A si hman nain ramdang mi pawl a thei lo tu pi ah duhdawtnak thawn a va feh hngak kha si. Tuisun ni caan ah hin hi Laimi hi tawk in thlenternak Pathian in hman duhnak ruang a si timi kha ka lo ca duh. Cu ruangah cun cu hi tawk hi a lo retnak hi Pathian nih a lo hman duh ruangah a si. Cu ruangah nan nunnak le nan tuahmi ziangtin kim hmuahhmuah hi Jesuh Khrih hrangah si hram seh. Paul in Korintu pawl hnenah nan ei ah siseh, nan inn ah siseh, nan nunnak hi Pathian sunlawinak ah si hram seh, siseh a ti vekin hi Sentang Baptist Church tla hi nan midang pawl hnak hmanh in hin nan ruahnak a kau sawn tiin ka ruat rori mi cu ziang si ti le kei tla maw tu hi kan dungah voikhat in khi na lai in sawm kum hra nan kim khala in sawm tuah in sawm i hi nakin kau sin sin in nan mang Pathian lo mang hram seh. Kau sin sin i nan feh si le khon khe Pathian in a lo mang sin sin ding. Fiak tuk in nan hman si le khami te lawng ah lo hmang ding. Cumi kha kan theih cio pei. Kaupi i hman dingmi Pathian i in duhnak a si. A hleice bik in tu caan fang te ah kan Lairam si kan Kawlram tla cu har tuk tiu law nangan ji phun phun a ra ding i yang lo ti ding hrek khat cun hi tawk a ratnak hi ah Pathian i khuakhan ruangah Laitlang lam hrong lawng lawng ah an ti men thei. Khami lawng tla si chuang lo. Kei tla ka ruat dah. Hi khua le hi ram ah hin hi mi harsa pawl hi ai food bank tla um si phunphun bawm ding bawm ṭul lo Kawlram mi bawm ṭul mi tam tuk ka ti a si hrimhrim lo. Hi khua le ram ah kan um, hi khua le ram phaisa kan hlawh, hi khua le ram phaisa kan hmang cu hi khua le ram hrang kha nung ding kan si. Cu ruangah cun tuini ah caan ah in hi tawk ah Pathian in biakinn tumpi a lo pek vekin himi zat kuat siseh, cuisin nan umnak cio khal ah siseh, Kawlram ah siseh, leilung tlun khuazakip ah a min sunlawinak dingah himi cha si lo mang hram seh tiah thla ka zam si. Pathian in thluachuahnak lo pe hram seh. Amen.